cuma kini bapak-bapak, kalau dahulu bayi nan bagarito paruiknyo, kini di awak iduang nan bagarito. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallah, alhamdulillah. Terima kasih banyak. Semoga Bapak Ibu masuk surga semuanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab. Wa fi ayatin ukhra, wa ma min dabbatin fil ard 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha. Wa qala aidan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sadaqallahul azim. Puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita ucapkan kehadirat Allah yang Maha Pencipta, Maha Memelihara, dan memenuhi kebutuhan makhluknya sesuai yang ditakdirkannya. Salah satu bentuk rezeki yang diberikan Allah kepada kita pada pagi ini adalah kesehatan. Dengan kesehatan itu, dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, bakumpua di Masjid Ar-Rasul. Kan iyo lai sehat, ibu-ibu, bapak? Alhamdulillah. Tapi nanti mati juo. Salam atau taslim dengan mengucapkan salawat kepada manusia pilihan, manusia paripurna. Istimewanya, namanya telah ada sebelum tubuhnya lahir. Jadi, di kitab-kitab yang diturunkan kepada Nabi, apakah itu kitab yang wajib kita ketahui, Zabur, Taurat, Injil, Al-Quran, atau suhuf-suhuf sebelum itu? Dulu istilahnya suhuf. Itu sudah diberitakan Nabi yang terakhir itu namanya Muhammad. Atau buahnya Sallallahu alaihi wasallam. Ristawardi, pabilo banamo Ristawardi? Setelah nyo lahia. Dicaliak lo dulu kalaminnyo. Iya kan? Dek nyo laki-laki, diagiah namo Ristawardi. Kalau padusi, Ratnawati. Iyo apo ndak? Ah, kalau laki-laki, diagiah namo Ratnawati, lai cocok? Indak dirasuak manjariau, indak dikasau lakek atok. Kabau diagiah bapalano, kudo diagiah bapasangan. Ndak sasuai. Jadi, Rasulullah tu sudah ada namanya sebelum dia manusia kekasih Allah. Akhlaknya dipuji oleh Allah. Lihat Al-Quran, surat Al-Qalam, ayat 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Masya Allah, tabarakallah, subhanallah. Itulah satu-satunya manusia yang dipuji akhlak. Sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Awak pabilo punyo itu dek Allah tu kedua. Ya kan? Awak ndak dipuji nah dek Allah, ndak ado diampun dan sejadi. Apak-apak, ibu-ibu mangaku ndak banyak doso? Mudah-mudahan diampunkan Allah. Amin. Tiga macam surat kita bacakan tadi agar kita tetap optimis, ya kan? Bahwa kehidupan kita ini memerlukan Allah. Allah tidak memerlukan kita. Ya kan? Kita bacakan arti dari ayat tadi. Yang pertama, surat Al-Baqarah. Itu penggalan dari cerita haji. Kalau kito baco saja dari pangkanyo, sakarek sajo baco tadinyo. Itu ceritonyo haji. Nah, ujuangnyo tadi ya, "Wa tazawwadu," berbekallah kamu. "Fa inna khairaz zadit taqwa," maka sesungguhnya bekal yang paling baik itu untuk kito bawo mati adalah bekal takwa. Sudah beberapa bekal yang kita siapkan semenjak anak lahir. Banyak. Mulai sajo anak ka lahia, atau lah dijaik dari kain ganiah dek urang rumah untuak garito, untuak popok. Dahulu alun ado siap lai duit urang. Samaso ambo dulu. Ya kan? Ah, diguntiang dek urang rumah. Untuak mambuek garito, untuak mambuek popok. Iya kan? Atau kain panjang dikarek duo untuak pambaduang. Itu bekal untuk bayi. Iya kan? Ah, cuma kini, bapak-bapak, kalau dahulu bayi nan bagarito paruiknyo, ah, kini di awak iduang nan bagarito. Karano ado wabak namonyo COVID-19. Kalau untuk maatasi COVID ko, Pak, lah macam-macam rencana. Apak, kalau bajalan di Kota Padang, asa lai indak lalok sajo di oto tu, amuah mancaliak-caliak, nah. Nampak ndak baliho? Ya kan? Nah, baliho COVID ko nan ambo liek partamo, "Mari kita lawan corona." Ya kan? Ruponyo corona ko nyo banyak barisiak-risiak. Baa kecek urang ko malawan awak. Ka dicaliak awak ndak tampak, ka didanga awak ndak babunyi, ka ditendang awak ndak batubuah. Nah, tagak lo baliho ciek. Mari kita perangi corona. Eh, Pak, macam itu. Anu kecek corona ko, jo sanjato awak ka inyo tembak. Ah, timbul ide yang brilian. Dari siapa? Dari Bapak Presiden kita. Apa kata beliau? "Mari kita berdamai dengan corona." Sampai kini, katigo-tigonyo lai tawujud. Nah, tu mangko iduang awak bagarito je. Malah nyo pagunoan oleh seorang yang diciptakan oleh Allah mamakan dana COVID tu 17 miliar. Masya Allah, subhanallah, tabarakallah. Kajadianlah paja tu. Lah, maningkek lo anak gadang dari itu, bertambah perbekalannya lagi. Apa? Dari manyusu biaso, inyo lah mulai makan Promina. Ya kan? Kalau ambo dahulu, sudah nasi dikadang, dimasuakan ka dalam galeh satinggi ko, dek diagiah pisang, diuwokan, atau dilinyakan jo alu ketek. Apo persiapannyo? Bareh jo pisang. Nah, lah baransua jo awak gadang, bapak-bapak. Apa perbekalan disiapkan oleh orang tua untuk melakukan anak ini supaya cerdas, pintar, harus dididik? Nah, sabalun itu ado lo, ado nan maakekahkan, ado nan mangguntiang rambuik turun mandi, ado nan sunah Rasul. Kalau kito caliak di Jawa, Pak, samo jo baralek marapulai urang manyunaik anak tu. Urang perbekalan. Sampai anak SMP, SMA, kuliah. Ambo, bapak-bapak, kalau ambo unduakan pitih untuak anak kuliah nan balimo tu, nyo kuliah sado, pi ado nan main-main. Sahinggo nak jadi sarjana. Ambo unduakan pitih tu, ambo raso bisa tabali oto baru limo. Jitu banyaknyo perbekalan supayo anak awak cadiak, bajalan nak sampai ka bateh, balayia nak sampai ka pulau, supaya dia punya persiapan, karena dunia semakin ke atas, semakin persaingan sangat berat. Kalau kita ndak punya ilmu, maka kita akan tergiling oleh masa itu. Yo apo ndak? Nah, bara perbekalan? Supayo nak seimbang rohani jo jasmani, zaman Islam sedang banyak kena fitnah ini, bermunculanlah rumah-rumah tahfiz. Itu kadar Allah, Pak. Iya kan? Mako banyaklah urang mamasuakan anaknyo nan ketek-ketek untuak mahapal Quran. Caliak dek, Pak, 30 tahun nan ka datang, walaupun para jamaah nagari ko lah ampia kiamat, iya kan? Akan ditimbulkan oleh Allah Islam itu kembali. Islam difitnah, Islam diinjak, Islam disakiti, samo jo mambanaman jarami ka dalam lunau. Kutiko aia gadang lah, marapuak. Ah, begitulah yang benar itu. Diinjak, dia tidak akan hilang. Bara kini banyaknyo urang kayo-kayo nan sadar, orang-orang kayo yang dermawan, mengeluarkan uangnya untuk membangun rumah tahfiz. Tapi urang nan tak baiman, rumah kos yang banyak, Pak. Padahal umur lah 90, rumah kos aja di bawah. Sabanta lai mati nyo. Ketua ada yang di rumah kos, yo? Rumah tahfiz nan ka dibuek lai, kalau balabiah pitih awak lah baumua. Ya kan? Jadi persiapan perbekalan. Sudah tu lah. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik, pinang digatok di pamalan, siriah takana jo junjuang. Awak ka baminantu, anak padusi lo, persiapan isi biliak. Yo. Kok lai dapek urang kampuang ambo Payokumbuah ka suaminyo, inyo maisi biliak. Itu hebatnyo laki-laki sinan. Di Padang tu mintak japuik laki-laki. Karajo maojek. Jadi laki-laki ko andaknyo nan maagiah. Ya. Itu manuruik Islam. Ado awak babaliak, kalau tabaliak caliak di buku kapuyuak, lai jago nyo. Itu kan mintak japuik juo. Lai tadanga dek ibu tu? Lah salasai anak manikah. Cu itu persiapan. Sanang rasonyo ati diiriang jo pantun, dari si cincin ka Piaman, nak urang mamukek di ari sanjo. Lah lakek cincin balah rotan, anak sorang jadi baduo. Jadi baduo. Acu itu, cubo Pak etong perbekalan, bara pitih abih sajak tadi. Sajaknyo dari bayi tadi, tu ciek anak, kito carito limo anak. Ya Allah, ndak tangguang nikmat Allah ka ambo doh, Pak. Anak ambo baralek sadonyo, indak ado kami utang. Ado lo urang ko baralek, Pak. Ah, sudah tu utang lah itu, sudah baralek. Alek sudah utang tu. Jadi, bagi nan indak bapitih banyak, alah mandoa, sama nan paralu ni nikah. Nah, itu semua yang kita sebutkan tadi, Bapak-bapak, persiapan-persiapan yang sebahagian kita mengikuti tradisi dunia, sebahagian lai untuk akhirat. Mendidik anak kan untuk akhirat. Ya kan? Manikahkannyo supayo nyo jan bazina, nikah tu sunnah. Tapi apa perbekalan yang paling baik, kata Allah? "Fa inna khairaz zadi taqwa." Maka sesungguhnya bekal yang paling baik itu adalah bekal takwa. Takwa tu, Pak, akar katonyo waw qaf ya, waqaya. Waw, wara, qaf, qanaah, ya, yakin. Wara tu apa? Apa lai tahu baluik? Lai, lai lamak baluik. Bagi nan lamak lai. Tapi kalau kami urang Darek tu rato-rato lamak baluik. Labiah-labiah baluik banto, Pak. Itu paruiknyo kuniang, manih dagiang, dipangek jo pucuak surian, ditambah jo sambuang. Ya Allah, ya Tuhan. Lalu juo ladang. Subhanallah. Dimasiakan baluik itu digoreng, lamak juo. Iduik-iduik itu digoreng jo lado mudo, santiang bana. Bu, baluik itu di ma? Dalam lunau sawah, tapi kini lah jarang. Karano nyo takuik mati, punah jo pupuak kimia. Mangko baluik nan banyak kito liek tu jo peteranakan urang kini, Pak, di dalam dorong. Ya kan? Bagian lunau, bagian makanan. Karano nyo suko dalam lunau. Nikahnyo dalam lunau, batalua dalam lunau. Tapi kutiko baluik kanai kaia, kutiko baluik kanai panciang, kutiko baluik masuak lukak, lai lakek lunau di badannyo. Ah, itulah gambaran wara. Oh, bergaul dengan siapa pun, kita tidak terkontaminasi dengan keburukannya. Itu wara. Sudah tu, qanaah. Awak pensiun ko tu, kalau ndak qanaah, lah stres. Itu ada dah PSBJ sejak pensiun. Ndak picayo dah. Baik, ndak picayo dah. Sadang gaji saketek dari karajo. Apo lai SPJ? Tak ada lagi. Ah, tapi karena qanaah, kita merasa cukup, ya Allah. Selama ini sudah banyak anugerah. Mata saya walaupun berapa terangnya, rezeki yang Kau berikan cahaya. Kalau cahaya tidak ada, mata saya tidak akan melihat. Jadi, mato nan bisa maliek sampai kini tu rasaki, Pak, indak pitih. Talingo nan alun pakak rasaki. Kaki nan ringan malangkah ka musajik, rasaki. Jangan materi saja yang dianggap rezeki. Ambo kalau materi se, Bapak, nan dianggap rezeki ko, ndak mau ambo pai subuah Pak siang. Honor 200. Tapi ndak itu doh, Pak. Iya kan? Satu langkah kakimu berputar roda mobilmu, satu pahala diberikan oleh Allah untukmu. Mata'ud dunya qalil, kesenangan dunia itu qalil, sedikit. Diagiah lai engkau dek urang honor, oh, Ristawardi, ya kan, 3 juta sakali wirid. Dibaliak ka martabak Mesir, lai bisa tu. Diungguakan, awak lalai ko diungguak-ungguak pitih. Sudah tu, awak mati, mandapek urang tingga, balakang samo kue, awak nyangka urang tingga kue. Nikmatilah rezeki materi secukupnya. Engkau akan tenang, tidak akan gusar. Kalau engkau tidak merasa puas dengan yang diberikan oleh Allah, engkau akan gusar sepanjang masa. Engkau menyusahkan dirimu sendiri. Iya enggak? Menyiksa diri awak. Yakinlah, Pak, rasaki tu ndak ka tatukar. Jan lai ka ilang, tatukar sajo. Awak sakali sakatiduran jo sia? Kalau ibu-ibu jo suami, kalau ambo sorang sagini lah, itu lah. Bagus kan lah itu? Madu nasi ya. Iya. Nah, urang nan salapiak sakatiduran tu ndak bisa rasakinyo tatukar. Ndak bisa. Malah nan di tangannyo bisa ndak punyo inyo. Ambo ndak mamanggak ka ibu-ibu urang rumah nan maningga ko ado galang. Tapi alun tasidakahan dinyo sadonyo lai, ambo manolong kini lai. Nyo maningga. Untuak sia galang tu lai? Jadi, ibu nan bagalang masuak se lah ka katitiang urang. Itu jadinyo, Pak. Jadinyo, nan tasimpan dapek di urang, iyo kok lai nyo niaik untuak awak. Ibu, ibu maningga namek, ambo sadakahan untuak jalan Allah. Sampaikan, ya Allah, kepada ibuku. Lai kalian tu takana dek anak itu nah. Indak namek tu satioknyo basadakah, sampailah pahalonyo ka induak ambo, ya Allah. Ya kan? Jadi, nan diagiah Allah, kito qanaah. Kena awak ndak pueh tadi. Sudah tu, yakin. Konsep iduik ko kecek Ustaz Khalid Basalamah. Ndak sulik. Ha? Karajo nan disuruah, hantikan nan ditagah. Makan nan halal, tinggaan nan haram. Masuak sarugo. Iya kan? Itu kan ampek potong. Tapi mangarajoan itu, Pak, banyak godaannyo. Pitih musajik ko ado jo laki ado pangurus. Tapi ndak musajik iko doh. Apa bukan lah? Ya. Pitih musajik tu sadakah umat. Nan ka diagai, nan ka dipikia-pikia. Ya kan, banyak urang punyo. Walaupun itu ndak nyo curigai lai. Sesuaikanlah membelanjakannya menurut aturan Allah. Jadi pakai untuk awak. Lai tadanga dek awak tu? Nama nak turun saja. Jadi, bekal untuk akhirat itu, bapak-bapak, adalah bekal takwa. Urang takwa tu lah, yaj'al lahu makhraja. Kito bahas makhraja. Awak barado di gang sampik, ko contoh. Lah bakaleso awak nak kalua, sasak angok, oksigen ndak masuak lo ka sinan, lah mabuak awak. Tapi kita punya sandaran yang kokoh, siapa? Allah. Minta tolong jo sadang, ya Allah, lah lapeh lah, ambo lah sasak angok, ambo lah kurang oksigen, ya Allah. Ya kan? Lapeh awak dari gang sampik tu. Tibo di tampek nan lapang, oksigen bebas diiruik, baraso parasaan. Itu nan makhraja. Bagi bapak ibu yang pergi ke Tanah Suci, baik umrah atau haji, kan tinggal di hotel. Ya kan? Kalau karena kita diatur oleh Kementerian Agama, apa itu, maka tinggal di hotel. Ambo tahun 2006, Pak, itu pernah terjadi kebakaran. Sudah kebakaran, awak di tingkek sabaleh, lift mati lah. Ya kan? Ah, di jendela ado dibuek urang janjang darurat. Ateh surek sinan makhraj, tempat keluar kalau lift mati. Ah, urang-urang nan sampik tapi tetap bertakwa, ayo buek dek Allah makhraj. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu. Lah tibonyo di tampek nan lapang tu, lah lapehnyo dari nan sampik tu, diberikan pula rezeki oleh Allah dari pintu yang tidak terduga-duga. Baa mamahami ko? Ada seorang pemuda miskin. Kama nyo ka pai? Mangambara lah inyo, tapi Allah mantakdirkan tibo lo di perkampungan urang-urang miskin. Pai nyo ka musajik. Dah, lai buliah ambo manumpang di musajik ko, yo dah. Dah ado tampek lah, ambo dari kampuang ko sinan. Kalau lai saba engkau, sikolah. Baitu, urang sakitar awak ko miskin sadonyo dia. Samo jo basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kabiniang barangkak. Ambo ndak punyo gaji, ndak ado honor tingga di musajik ko, mambarasiahan musajik. Honor ambo dari Allah sajo, pahalo. Cuma diagiah urang makanan. Dek urang bansaik siko makan gak 2 ari, indak gak 4 ari. Kalau kamu tahan seperti itu bersama saya di sini, tinggallah di sini. Jadi, kalau udah ndak dapek minuman, makanan, baa, ambo masak se aia putiah. Memang dalam ilmu medis, Pak, manusia ini cepat meninggalnya kalau dua yang tidak ada. Pertama oksigen, kedua air. Atau mangko ustaz ko diagiah aia. Cuma buek lah tetan. Sakali-sakali ustaz coba ni. Iya. Itu garam maksudnya. Minum lah buat sini. Jadi, suatu kali, bapak-bapak, karano aia putiah ko adalah tamasuak ubek, dan dia diperlukan oleh tubuh, disebut orang mineral. Jadi, kalau iduik awak ndak ingin gadang biaya, walaupun pitih ado, aia se lah minum, jan banyak. Kalau maremat jatuah. Sakali ndak tahan lah dinyo. Iyolah, saraso digawik tupai tadi. Pailah nyo kalua. Ari manjalang parak siang. Nampak dinyo pintu urang tasingkok rupo manutuik masuak. Taruih ka dapua, kiro nampak dinyo meja makan. Lah talatak nasi sinan jo samba lado jo lauak pauak. Kamudian ado sayua segar sudah dimasak. Ya kan? Lapa takacak mamang. Lapa takacak mamang. Ndak ado nan pandai ciek. Lapa takacak mamang tarabo. Itu pepatah ni. Minang. Ya kan? Langsuang nyo makan. Tapi duo kali kenyok baru, Pak, samo jo Nabi Adam makan buah kuldi. Baru sakarek masuak muncuang, takana larangan Allah, sabateh kunyahnyo kenyok. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, atau kok jadi jakun. Iyo jadi jakun. Nah, tu. Kalau di Sitiawan nyo lulua sajo, jadi men. Nah, cuma laki-laki bajakun ko harus ibu awasi. Asa mancaliak induak-induak rancak, turun naiak jakun. Tapi kalau pandai ibu-ibu maimpuaknyo, ndak ka pindahnyo dari ibu. Baa caronyo? Minta jo Allah, jan jo dukun. Jo dukun, datang se ibu, baru alun picayo yo, datang se ka dukun nan pakasia-pakasia, nan bakawan jo jin tu. Tu 40 hari salat ndak diterimo. Konon kok picayo lo jo dukun tu. Dukun tu bakawan jo jin. Jin tu indak sanang atinyo jo awak. Karano nyo ndak dapek jadi khalifah di bumi. Nan jadi khalifah tu dipicayo Allah, manusia. Jadi, saelok-elok jin jan bakawan jo nyo. Nyo ringik jo. Saelok-elok jin ndak buliah bakawan. Kini kan tadanga dek jin tu, tu. Kan ndak tahu maninju ambo tu, tu. Cuy tu takuiknyo jin tu jo manusia. Tapi kalau diimbau untuak bakawan, awak tambah nyo karajo. Yo. Nyo suruah makan kotoran inyo, atau dukun-dukun apo tu, Pak, nan aneh-aneh, darah anak ketek tu. Iyo. Tu jin tu. Nan tak wajar dimakan, diminum. Jadilah orang itu semakin, jadi kalau ingin suami kita tetap setia, mohonlah kepada Allah. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa. Wafiq bainahuma kama wafaqta nabiyuna Ibrahim wa Sarah wa Ishaq. Itu yang kita pakai. Kita punya panduan yang jelas, Al-Quran dan hadis. Jan ka nan lain, nan lain. Nah, kita lanjut. Takana dinyo ko ndak miliak dinyo nasi samba, duo kali kunyah nyo luah lagi. Ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah, masuak nan haram ka paruik ambo lai. Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih. Hadis sahih yang dirawikan oleh Muslim. Satiok dagiang nan tumbuah dari makanan nan haram, narako tampeknyo nanti. Kajadianlah urang nan mambayia dana COVID tu. Ndak mambayia, Ustaz, malantak. Iyo, ayo malantak. Itu dari bahasa Inggris tu, Pak. Oh, bahasa Inggris. Ya, allowance. Nah, coba dalam Minang, tak. Malantak. Lah, sudah tu nyo kalua baliak, manangih sajo, "Ya Allah, ampia ambo lai, ya Allah," manangih, "Ampun, ya Allah, ampun, ya Allah." Bialah paruik ko lapa, asal lai indak tamakan nan haram. Pai nyo ka sajikik. Ah, kecek gadin tadi, kama dinda? Parak siang tadi. Ndak sato salat subuah. Itulah. Manangih, baa manangih? Mau masuak ka rumah urang tadi. Dek paruik ko lapa ndak tahan. Tapi baitu takunyah takana apo. Maretek badan ambo, tagak bulu. Ah, itulah ciri-ciri urang takwa, kecek gadin. Dia ado anak padusi baumua 28 tahun, kamatian suami lah 3 bulan, eh, lah 3 tahun. Biasonyo suaminyo kan dapek dinyo, suaminyo tu urang kayo. Tapi akhlaknyo buruk. Maningga. Jadi, nyo ingin kini basuami indak urang kayo, tapi urang taat. Rasanya cocok sekali dengan kejadian yang terjadi kepadamu. Kamu jujur menceritakan kepada saya, rasanya cocok kamu ini jadi suaminya. Sahari tu juo nyo urus dek gadin. Dipatamu dek nyo. Begitu bertemu, Pak, langsung nyo bapantun. Dia dapek dek Pak pantunnyo. Dia dapek. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, takuik kok indak adiak bareh, alamaik uda cinto sorang. Inyo ka ganti dulu jadi padusi. Rupo padusi ko atinyo lah di dalam, nyo baleh ka pantun. Baik, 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 pantun. Ada, ada. Baketek di lamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, mandi dado digoncang. Maso mudo gitu ah dia. Ha, sia nan manikah nan apak nan padusi, ndak ado apak tuo, ndak ado apak etek, ndak ado kakak nan padusi, ndak ado nan laki-laki, ndak ado kakak nan adiak nan laki-laki, ndak ado. Kan itu wali nikah tu yang berhak sekali. Yang sah. Akhirnya yang menikahkan wali hakim, qadi. Lah, sudah nikah, mandoa lah kito saketek pulang. Ambo lah buek samba, buek sayua tadi. Ya kan, lah nyo irian urang sajik tu. Maretek-retek suaminyo tadi. Rupo jalan nan ditampuah ko jalan ka rumahnyo Encik Dok tadi. Kironyo rumah tu, nah. Tu padusi ko dek ka mandoa tu urang paralu, dek ka makan. Nyo taruih ka balakang. Nampak dinyo sayua jo nasi saketek, lah di lantai, sudah di ludah. Sia lah tadi? Ya kan? Manangih suaminyo tadi. Bang, nangih abang. Sabananyo lucu. Cerita banyak. Tapi baitu takana Allah, ndak jadi ambo dulu. Ya kan? Ndak salah ambo basuami jo abang, walaupun awak baru bakatahuan. Abang bana urang takwa. Urang salapa tu nyo abih tadi. Tapi karena ingat Allah, ndak jadi engkau makan yang haram. Bang, yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sia nan batakwa dicarikan jalan keluar dari kesulitan dan diberi rezeki dari pintu yang tidak terduga. Bang, kini nak buah dahan marunduak, nak aia picuran tabik, nak cincin subang labuah. Indak nasi jo samba ko se nan halal lai doh, Bang. Tubuah ambo halal untuak. Aku kalau urang manjago takwa, Bang. Lai tadanga dapek tu? Atu mangko pakaian nan paliang rancak tu pakaian takwa. Sado nan salah dari ambo, sado nan bana dari Allah. Wallahu a'lam bishawab. Maaf lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.